10 October 2025, Olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika adagwiritsa ntchito mphamvu zawo ngati mtsogoleri wa dziko lino kulamula kunena kuti ma ofesi ena a boma, ma ofesi 4 a boma asamutsidwe kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Ndi anthu ena akumpoto makamaka ali okhumudwa poona kuti ma ofesi 4 amenewa asamutsidwa kuchoka ku Lilongwe koma palibe ofesi imodzi imene ndithu yapititsidwa kumpoto. Ma ofesi atatu apita ku Blantyre ndipo ofesi imodzi yapita ku Zomba. Ndiye anthu ena akufunsa kuti kodi mukamasamutsa ma ofesi amenewa kuwapititsa ku chigawo cha kumwera, kodi nanga anthu akumpoto mmawaganizira bwanji? Ndiye mkulu wina pano akukambanso nkhani yake yokhayokhayo, akudandaula kunena kuti ayi, posamutsa ma ofesi kuchoka ku Lilongwe, anthu akumpoto munakatiganizirapo. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti kodi mkulu ameneyu akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza mwachizolowezi timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Pepani, pepani, tabweranso pa gulupa. China chimene timati tipemphe ndi chakuti ganizo limene akupanga a DPP kuchosa mabungwe a boma, makampani a boma ena kupitisa ku Southern Region ndi kuphwanya ufulu wa anthu ovutika amene ali kuno kumpoto. Kamuzu pamene amachosa Capital City ku Zomba kuyibweresa pa Lilongwe, amaganizira vuto la anthu ochokera ku Karonga, kaya ndi ku Chitipa, ku Nthalire, kaya ndi ku Misuku. Mtunda wochoka ku Misuku kubwera pa Chitipa pa boma, mtunda wochoka pa Chitipa pa boma kubwera pa Karonga, mtunda wochoka pa Karonga kubwera pa Mzuzu ndi mtunda wautali kwambiri. Mtunda wochoka pa Mzuzu kubwera ku Lilongwe ndi wautali kusiyana ndi mtunda wochoka pa Lilongwe kupita ku Blantyre. Mtunda wochoka ku Nsanje kubwera pa Blantyre ndi pafupi, ndi pafupi. Olo mutati mtenge mtunda wochoka ku Nsanje kubwera pa Lilongwe, mukayerekeza ndi mtunda wochoka ku Chitipa olo kuchoka pa Karonga, kuchoka Karonga kubwera ku Lilongwe, ndi kutali kwambiri, ndi mtunda wotali kwambiri. Ndiye ngati a Mutharika anali ndi maganizo oti ofuna kuti asinthe kapena abwerese Blantyre ibwerere muchimake, akanapempha makampani ena apange lobby makampani ena, ma private companies abwere anyuwani akapange establish kutani ku Blantyre, kapena ayike nthambi zina za boma ku Blantyre ngati kulibeko. Koma ndikuona ngati nthambi za boma zimene akusamusa ma capital, zimene likulu lake linali pa Lilongwe, ku Blantyre ziliko. Sikuti anangochosa zonse iyayi, koma zimabwera pa Lilongwe chifukwa ndiye pa center. Ngati achihana akuyimira anthu akumpoto, a Enoch Chakufwa Kamzingeni Chihana ngatidi akuyimira anthu akumpoto, amayenera asuse ganizo la DPP losamusa makampani kupita ku Blantyre. Ndi losemphana ndi zolinga za anthu akumpoto. Ngati akuchosa makampani pa Lilongwe kupitisa ku Blantyre, sakuvutisa anthu apa Lilongwe kapena Central Region yayi, akuvutisa anthu akumpoto, chifukwa mtunda wochoka pa Lilongwe kupita ku Blantyre ndi chimodzimodzi mtunda wochoka ku Lilongwe kubwera ku Mzuzu. Kuchoka pa Blantyre kuchoka ku Lilongwe kupita pa Mzuzu ndi pafupi kusiyana ndi kuchoka mu Lilongwe kubwera kuno ku Mzuzu. So ganizo losamusa makampani kupitisa ku Blantyre silikuvutisa anthu apa Central Region yayi, likupereka chiopsezo ndi mavuto akulu kwambiri kwa anthu akuno kumpoto, aku Northern Region, amene ma district awo amene ali kutali kwambiri ndi Chitipa, imene kuti mutenge mtunda wochoka pa Chitipa pa boma kupita ku Nthalire kapena kupita ku Misuku ndi kutali kale. Kuchoka pa Chitipa pa boma kubwera pa Karonga ndi kutali kale. Kuchoka pa Karonga kubwera ku Mzuzu ndi kutali kale. Kuchoka ku Mzuzu kubwera ku Lilongwe ndi kutali kale. Ndiye ngati a Mutharika akusamusanso makampani a boma kuchoka pa Lilongwe kuwapitisa ku Blantyre, akusonyeza kapena akutanthauza kuti anthu ochoka ku Chitipa ayende mtunda wonsewu, aduse ku Lilongwe, azipitanso ku Blantyre. Ndiye kuti sakutiganizira anthu akumpoto. Ngati achihana akuvomereza zimenezi, ndiye si munthu wakuno kumpoto yayi, si mtumbukayi. Ayenera asusane ndi maganizo amenewa. Ngati kuli kuthandiza, athandize a president kuti no, ngati ku Blantyre amufuna mubwezerese, yikani ma branch a makampani amene ali pa Lilongwe, ngati anachosedwa akayikeko, kukhale ma branch. Koma osati likulu lonse la thunthu. Munthu afuna kulikulu kapena ali ndi vuto ndi zina zake, kani za masankho, kali ndi vuto ndi zina zake za housing, kali ndi vuto ndi makampani, apite ku Blantyre kuchoka kuchitipa? Zoona zimenezo? Ndekuti anthu akumpoto mukutika pati? Ifeyo kumpoto kuno mukutika mbali yaketi, mukutika kuti tili aku Zambia, aku Tanzania, poti ifeyo kumpoto kuno timaona kuti pa Zambia ndi pafupi. Ifeyo kumpoto kuno kuchoka ku Mzuzu kupita pa Zambia ndi pafupi. Ku Mzuzu kuno, kuchoka ku Mzuzu kupita ku Tanzania ndi pafupi than kupita ku Lilongwe. Ndiye mukasunthenso ku capitaloko, mukatenge makampani chamukuwapitisa ku Blantyre. Kodi makampani amene mukuwasuntha, mufuna mupitise ku Blantyre, ndiye kuti makampani amene ndi anthu a DPP okha, si Amalawi yayi? Amene akufuna kuthandizidwa ndi anthu akuthyolo, Mulanje, Phalombe, Zomba, ndi amene mufuna kuti kukhale pafupi, koma akuchitipa, Kalonga, iyayi, kukhale kutali. Ndati mukuganizira ziko kapena mukuganizira mtundu? Amalawi anzanga, ngati tikulikonda zikoli, tiyeni tipange zinthu zosapanga zosagawa ziko kapena zinthu zosapangira mitundu. Mwatenga makampani, mukuwapitisa ku Blantyre. Kampani ina mukuipitisa, department ina mukuipitisa ku Zomba, ma department ena mukuwapitisa ku Blantyre. Kumpoto kuno mwatumizako chani? And even Chakufwa Chihana nayenso ngati akukhala naye aziganiza, because sakhala mu DPP mpaka kalekale yayi. Akhalamo mene momo, banja lolikhalapo. Ifika nthawi ina Chihana achokakonso kumenekoko. Ndi 5 years mavoti, asangotengera zalero ndi mawa iyayi. Imeneyo ndi pusepuse, afuna tipweteke kumpoto kunoko. Zimayankhulidwa zambiri kumbuyo kujaola, anthu akumpoto asavote, tilibe nawo ntchito, kutinso anthu angati zinthu zimene zozokoma. Panopo anthu avota kuyambira, DPP ayivotera kuyambira kuchoka ku Misuku, Nthalire, Kapoka, Lufita, Wenya, eh? Kukalonga kuno, kungoyambira ka Kalonga Nyungwe, Kalonga Boma, kukalonga kuboda kwa Songwe uko, onse anthu avotera DPP. Ndiye lero DPP ikutukwananso anthu aja ana anayivotera ja, nkumapanga chipongwe ngati chimene chichi. Nkumapanga, simukupanga chipongwe anthu apa Central Region, mukupanga chipongwe anthu akumpoto. Ndalama zimene munthu akulipira basi panopo kuchoka kuno ku Mzuzu kubwera ku Lilongwe ndi chimodzimodzi kuchokanso ku Lilongwe kupita kuno ku Blantyre. Ndiye mukumuuza munthu wakumpoto alipire double ndalama zimenezo, alipire fare yochoka ku Mzuzu abwere pa Lilongwe, alipirenso fare yochoka pa Lilongwe apite ku Blantyre. Are you thinking ndati muganizira anthu akumpoto? Ngati izi sizikusintha, ndekuti zikufunika kuti pabwere federalism, akumpoto kuno likhale boma palokha, tizipanga zinthu patokha. We cannot manage to move from Nthalire, to move from to Misuku all the way kupita ku Blantyre. That is impossible. Anthu ndalama za matransport azitenga kuti? Huh? Muzipanga ziganizo zokomera ziko, muzipanga ziganizo zokomera wina aliyense m'Malawi. Akuvoterani ndi ya Malawi, the whole Malawi. Sanavote anthu a DPP okha kuti ochokera ku Thyolo, kumulanje ndi kuphalombe iyayi. Ndiye maganizo awo ndi olakwika 100, asankho ogawa ziko, maganizo achabechabe. Ndiye ngati ziko amene mukumva ma audio awawa, kaya kuti kuli ma civil rights groups amene mayimira anthu, mati ife timayimira anthu, timayimira china Boni Kalindo, mati ene president wa anthu osauka. Ngati Boni Kalindo uli president wa anthu osauka, nthawi yothandiza anthu osauka amene ali ku Misuku, ali ku Nthalire, ndi imeneyi, ndi imeneyi. Osamangotengera zinthu zina zakuti ayiayi, poti apa ku Central Region kuli IMCP. Central Region sikuli IMCP, Central Region kuli ya Malawi. And Central Region ndi imene yakuvoteraninso anthu ambiri akuvotera na DPP. Central Region ulendo wina uja inavotera Bingu wa Mutharika second term, inamuvotera ndi mavoti ambiri, inali Central Region. Pano mukubweresa maganizo opotoka, maganizo owononga. Simukuwasusa president, mukuwavomereza zinthu zimene zili zosathandiza. Munali ndi mwayi, Amalawi akupasani mwayi, dziko lonse kuti akuvoterani. Pangani ziganizo zokomera Amalawi. Ziko masankho amabwera within 5 years. 5 years sipatali. Ma audio amene tikutulusawa, tikutulusa kuno kumpoto. Ngati izi simusintha izi, ngati simusintha izi, muyembekezere mavuto generation ina imene ikubwerayo. Kumpoto kuno ndikuti tayesesa kukuthandizani, koma takanikana nanu anthu inu ndinu asankho. Amabungwe nonse amene muliko, kaya ndi a HRTC, kaya ndi oyimira maufulu anthu, kaya amene mmazicha, kaya Namiwa, kaya Boni Kalindo, pa nkhani iyi yokha iyi, iyi ndi nkhani ya ziko, si nkhani ya chipani, si nkhani ya chipani. Ngati mukusamusa maofesi pa Lilongwe kupitisa ku Blantyre, mukuzuza anthu akumpoto, anthu akumisuku, anthu akukalonga. Mukufuna muthandize anthu apa Thyolo, apa Phalombe, anthu aChiradzulu, pakhale pafupi, azingoyenda ndi miyendo. Kuchoka ku Thyolo anthu amakwera njinga kubwera pachani? Kubwera pa Blantyre. Kuchoka Zomba anthu amakwera njinga kubwera Blantyre. Mulanje anthu amakwera njinga kubwera pa Blantyre. Do you think munthu angakwere njinga kuchoka ku Nthalire kapena ku Misuku kubwera ku Blantyre? Pangani ziganizo zokomera Malawi, zokomera wina aliyense mdziko muno. Zinthu izi si zachipani. Maofesi aboma si achipani. Capital Hill si yachipani, ndi maofesi aboma, maofesi a munthu wina aliyense amene amakhoma misonkho, kuti akakhala ndi vuto asatire kumene kuli ofesi kumene angakadandaule. Osazitenga ngati kuti kapena DPP ndiye mwini wake wa ziko, ayi. Ngati mukufuna kusuntha makampani, sunthani makampani a private, pangani lobby makampani ena abwerere ku Blantyre, kapena itanisani makampani ena, mafactory apite ku Blantyre, koma osati ma institutions aboma, ayi, ayi. Ma institutions aboma ayenera akhale pa central. Ndi zinthu za anthu ovutika, akuti munthu kaalibe transport, wakongola, ndifuna ndipite ku Capitol Hill ndikadandaule, ndili izi ndi izi, akhoza kupanga manage transport. Ndayankhula ngati wakumpoto, ngati zika ya kumpoto. Tili ndi madandaulo awawo. Ngati DPP simusintha pa maganizo amenewa, tionana kusogoloko, because tinkangomva anthu amanena kuti iyayi, DPP simakufunani kumpoto, iyayi, DPP imanena kuti iyayi, kumpoto lomsazavote muli kwangati, iyayi, kumpoto sikuzakhala president. Ndiye mukupanga ziganizo zosuntha makampani kupitisa kuZomba, kupitisa ku Blantyre. Mulibepo chiganizo choganizira mpoto, mulibepo chiganizo choganizira kuno kuMzuzu. Ndiye kugwirizana ndi zimene mayankhula kumbuyo zijefe, tinkangomva kuti mmayankhula. Panopo tikusimikiza maganizo amenewo. Ndiye mutivomereze, either mutipase federal government tigawane, olo ngati boma muvomereze ifeyo tikhale join ku Zambia kapena ku Tanzania, kumene kuli kufupi, kumene tingakwanise. Zikomo kwambiri.